Witam. Jak można witać? No witam po prostu. Witam, ja jestem Niklaus, a to jest Mirror's Edge The Catalyst, czyli powrót Faith, ta pani się nazywa, tak? Faith? Faith w sumie. TH się wymawia po angielsku th, a w niektórych przypadkach albo th, albo z. I to jest ta nowa część, ona na Metacriticu rzekomo średnia recenzencka jest 7.0, a wśród graczy wynosi ona 4.0, także no nie jest za wysoka. Nie wiem dokładnie z jakich przyczyn, nie czytałem żadnych recenzji, nie czekałem na tą grę, nie nastawiałem się na nią w żaden sposób, nie jestem nastawiony negatywnie, ani nie jestem nastawiony pozytywnie, jestem otwarty na wszelkie, że tak powiem, możliwości. Gra ma bardzo dużo opcji w ogóle, to powinno ucieszyć dużo ludzi, że to nie jest prosty port z konsoli, bo jest naprawdę dużo opcji. I co ciekawe, mamy oprócz opcji Ultra jeszcze opcję Hyper. Ja wszystko z przyzwyczajenia ustawiłem na wysokie, chociaż automatycznie wykrywało mi na te najwyższe. No. Także, czy jest 640 na 480? Nie, najniższa jest 1024. Ja gram we Full HD i na wysokich. I no, i to nic się nie działo tutaj, jakby co, to jest już to jest sam początek dopiero. Także no. Także tak to wygląda. Ja sobie to, w sumie. Grafika wygląda na bardzo ładną. Pada deszcz. To jest Frostbite Engine, czyli ten silnik od między innymi Battlefielda. O, dostałem gonga. Widać nogi, ale to zawsze. Działa bardzo płynnie, no dobra, zobaczymy. Zaś dostałem... Mi się to kojarzy z Killzone'em. Ja się już boję. Bo w Killzone'ie jak ktoś może grał, to była też taka scena, że jesteśmy takim jakby więźniem, coś takiego i musimy słuchać, bo jak nie, to nas biją. I to jest ciekawe, że tu się biega na... biega się normalnie, a na shifcie się łazi wolno. Faith! Over here! I'm Icarus. Noah sent me. You could be anyone. Well, you'll just have to trust me. Here, take this. I want to get off the streets. A beat link? Beata Link? Put it on. We need to get you connected and calibrated. I know Noah's eager to talk to you. O, What the hell? Wojerona. Co się sam dzieje? Ej, komputer mi hakują. There's Pomocy. something wrong with this. Tak, na kilku filmikach nie ma, bo go nie dałem, bo mi się nie chciało. Intra. Skontaktuj się z przedstawicielem Alcomu. Co to jest ten Alcom? To coś jak... mango? Sorry, almost forgot. We have to cut your grid link. It's causing the interference. Is this what the employees see all the time? Yeah, I guess you're not reformed enough to enjoy it. I'm not reformed at all. There you go. You're off the grid. Now they know you're gone. Time to get off the ground. Teraz już mogę... Muszę sobie to odrobinę ściszyć. Teraz już będę mogła biegać. I skakać. To można też grać na padzie, ale ja wolę na klawiaturze. Dojdź do starego magazynu. Dobrze. Jest podświetlone na czerwony komunistyczny kolor, no trudno, przeżyjemy. W jedynce też tak było. Ale przynajmniej wiem, na co mam włazić. Ślisk. O, mechanika. Taka jak była.
sumie dobra. Łoje. Yeah, we got it control. Nah, I can handle it. Submit! Pull over. Pull over. Lekki atak. To był lekki atak. Ej, wyglądał jak silny. Myślałem, że tam broń leży. Przebiegnij przez magazyn, okej. Can someone tell me what the hell is going on? Na razie mnie tak uczą. Co w trawie piszczy. Follow the runner echo through the warehouse. Icarus will meet up with you on the other side. By then, you should be in the clear. If you can make it through that old place, time to see if the fabled Faith is all that she's made out to be. Nobody likes a smart mouth, Icarus. She'll be fine. Na prawym się wchodzi z buta. Calibrate as you go, Faith. Tutaj trochę inna jest grafika. There's a general search warrant W tym out there sensie, for że Carpenter, female, w dwójce miała inny taki... They're a bit more insistent nie ma tkanin symulacji. W jedynce ona była taka bardziej rysunkowa, a tu jest taka bardziej na poważnie. I to się jednym spodobie, a drugim nie za Good fest. it feels to be out. Yeah, it's been a long 2 years, but you're not out of the woods yet, Faith. Ale generalnie jest ładna. I think Kasich means business. Just keep Sterylna. No w jedynce była sterylna, taka... Ciężko mi to do czegoś porównać innego. A tu jest taka... Trochę już taka... nie, trochę mniej. Jest taka bardziej jakby prawdziwa, nie? Wiecie o co chodzi. Albo i nie wiecie. Ale może wiecie. Że z jedynki grafika bardziej pasowała. Znaczy no, jeszcze nie mówmy... Hop. Na razie to jest takie... parę minut. A nuż będzie dobrze. Dalej jest wszystko w takiej utrzymanej stylistyce niebiesko-czerwonej. Bo jak pamiętacie, albo nie pamiętacie, ale może pamiętacie, w jedynce to wyglądało tak, że były tak jakby osobne dystrykty miasta i każdy dystrykt miał swój kolor, jakiś tematyczny tak jakby. I jeden był niebieski, jeden był czerwony, był zielony, był taki pomarańczowy i ciekawe czy tutaj też tak będzie. Control. I got... Aha, czyli przejście w trzecią osobę było ino przy cutscenie. No tu jest już w żółć przeszło, nie? I asked nicely, but he wouldn't step aside. And now they know you came this way. Like I had a choice. Sure, we need to clear out. Better take a different route to the Everdine Tower. We'll split up again, keep them confused. Can you make it across to those pipes? Of course. Good. Your beetlings should be calibrated by now and your runner's vision working. Just follow the red and I'll meet you at the tower. Let's go. Naciśnij Alt, aby wysłać sygnał wzrok sprintera. Dobra. W ogóle ponoć tu jest jakiś otwarty świat, czy coś takiego. Czy tam pseudo otwarty, ale nie wiem ile w tym prawdy. Really? Wszystko tutaj się opierało w jedynce, żeby to wszystko było jak najpłynniejsze. Too close. Na Xboxie nawet był taki achievement, żeby ileś tam płynnej akcji utrzymać, wiecie, biegów, skoków, ślizgów i tak dalej. Noah, I sent you on a different route to the tower. Kasich blocked the intersection. Okay, No, good. to działa nawet spoko. I'm working on a little something once you get there. Faith, you're headed for an office building under construction. Przy mechanika się czuję podobnie. Tylko kopytka nie umiem zrobić.
No walka jest bardzo prosta i bardzo... O. Jest mega prosta, ale bardzo jednocześnie taka, wiecie, efektywna, efektowna. W sumie efektywna też. KSEC just dropped several squads into Everdine Tower. A, koprytka się odblokowuje, dobra. Okay, we can handle this. To sorry. Faith, get to the Orion building. Aj, nie wyszło mi. Icarus will be there. W tej ścianie trzeba wbiegnąć. O! Patrz, nie umiem. Jeszcze raz. O. No i co tutaj źle zrobiłam? Przecież powinno mi się nic nie zrobić. There are KSEC everywhere! Look for a Ksec. zip line leading to Orion. Ksec jest wszędzie. I'm at Orion. Good. Keep going, Faith. No właśnie nie robi się koprytki na lewym cytryly. Wbrew pozorom. I think I lost him. Did, for now. Seems 2 years in prison only made you better at this. Get to Orion. Właśnie i w jedynce jak się... No nie ma tego. W jedynce jak się rozpędzało tak gibko, to się zaczynał aż tak obraz rozmazywać na krawędziach i się taki szum robił, nie? Tutaj tego chyba nie ma. Niestety, albo ja tego nie zauważam. Oh, at least you got here before dawn. Who are you, anyway? When did you join the Cabal? About a year ago. Well, I grew up with them. So how about you cut me some damn You slack? also got caught and caused a whole lot of trouble for Noah. You don't know what happened. I know enough, and I know that I'm faster and safer than you. Faith, are you at Orion yet? I'm here. It's a bit crowded Czy with ten new gościu guys, to jest you know. Trafonix? Knock it off, both of you. Trochę wygląda jak We're on. out of options. The only way out is through the Everdine Tower. And with KSEC there, you're gonna have to fight them. Icarus, upload the combat mod to Faith's Speedlink. All right, done. Good. Faith, use the mod to freshen up your fighting skills before you go on. I was hoping it wouldn't come to this, but looks like we don't have any choice. Don't worry, Noah. I can do it. I know you can. Ciekawe czy będzie strzelanie. The mod sets up a few enemy echoes to scatter. There's a bit of haptic feedback. Naciśnij, I'll wait here when you press. aby pokonać echo. I can track your Aha, metrics from your Faith. to jest takie poważniejsze bicie. Alright, let's get started. A to jest to echo. Ja nie wiedziałem o co im chodzi. A plus klik. Remember to use your surroundings. Being kicked into a railing will hurt for sure. Nie wiem ile ta gra kosztuje. Ale na G2A polecam. Kopnij echo na barierkę. No i spadnął. To nie o to chodziło. O, teraz dobrze. And even better, of course, is if you knock them into one another. D i klik. A, bo to można... Aha. To jest logiczne, patrzcie. A i klik, prawa noga, znaczy lewa. D i klik, prawa noga. Tu pięści. Czyli możemy tak jakby operować każdą poszczególną kończyną. Alright, KSEC comms have calmed down a little, but they know you're out there somewhere, Faith. And they know you'll have to go through the tower to get out. And the streets are not an option? Heh, ona się automatycznie chce wspinać, a ja wcale nie chciałem. Yeah, I know. Tu nie idzie? Zaatakuj z wybicia, spacja i kop. O, to będzie dobre. A! Excellent combo. Czy nie wyszło? A, ja wiem o co chodzi. Dobra, czekajcie. O! Nice.
Ze ślizgu też można kopać? Ze wszystkiego można. Z biegu po ścianie Just right, też Faith. można. Keep it up. Wszystko można, zawsze można. Byle cicho i ostrożna. Remember to use your surroundings when attacking. W ogóle mi się to jakoś z Firem kojarzy, nie wiem czemu w sumie, bo to nie jest podobne, ale mi się to kojarzy z Firem. Tyron wie po jakiemu. I'm a bit surprised they want Phoenix Carpenter so much. Guess it's a good thing they don't know your real name, Faith. But things would be way worse. O. Why? What's the difference with that name? Arrrrrrr. Read up on the Connor's Caramba. family history and you'll get why Jeszcze Icarus. raz nazot. Ej, czemu ona nie umie tak zrobić fajnie? Powiedzcie mi. O co jej chodzi? Może więcej rozbiegu trzeba. No pa. Co jest za problem? Grosz na padzie. A czy na padzie pokazywałby się prawym, lewy myszek? No nie sądzę raczej. Ale chyba już czaję. Gdzie jestem? Aha, dziwnie spadłam. Uwaga. O. No i to piękne było. You're fighting echoes now, but there are real enemies waiting for you ahead. Don't underestimate them, Faith. Ukończono samouczek walki. Spoko. I'm ready, Noah. You always were a fierce fighter, Faith. You'll be fine. Wybij się i skocz przez okno. Okej. Ło. You there. I'm inside. You can do this, Faith. Yeah. Here goes. Pisałem kod Pierun na G2 i nie działa. Bo kod jest Pieron, a nie Pierun. Może dlatego. Nie trafiłam. Jak powiem 3 razy o sobie w rodzaju żeńskim, to mi odpadnie pulok. Warto spróbować. Ale zbuja porobiłam. A zaś. Jakie leszcze. Pa, pa. O, jakie to było dobre. Z karata, skopa w szyję i zabije. Walka fajna, nawet lepsza jak była chyba w jedynce. Chociaż bardzo dawno w to go... O kurde. Ale w jedynce jak się spadało i się zabijało, to był taki dźwięk, jak tak się kości łamały. Wszystkie takie... Coś takiego, taki... Nie, to jest taki gist mi wyszedł bardziej. No wiecie o co chodzi. Fajniej brzmiało. Z półobrotu spięty w przełyk, tak? Dokładnie. Pa, dup. O, what do we got? Z buta w szyję. No i co? Uwaga! Ha, podcinka. Myślałem, że on do skopania. A, to jest jakiś... Kurde, boss.
shit. That's a negative control. No visual. She Ta, couldn't survive nie mogła that. tego przeżyć, a właśnie, że przeżyłam. No vitals. Then she's dead. Właśnie, że przeżyłam i żyję. Pick up the body. I got better things to do. Yeah, she took out all of them. Send an EMT too while you're at it. I'm done here. Pamiętam, że w jedynce czasem miałem problemy, żeby się odnaleźć. Znaczy, nie mogłem szczaić, gdzie mam iść. Ciekawe, czy tu też tak będzie. Albo, że miałem wielki problem na przykład gdzieś wskoczyć. Calls, but you did really well, Faith. Mi się zdarzało, ale wtedy byłem jeszcze młody i piękny. Teraz już tylko Guess I jestem shouldn't be so surprised młody you i got piękny. K-Sec so upset. It is your specialty after all. We need to be watchful myślałem, for że that to jest special unit koc in the future. jakiś. Seems they've improved their combat training. O shit. To mi nie wyszło. Ulala, jeszcze raz. Wydaje mi się, że w jedynce było fajniejsze poczucie pędu. Że tak czuło się tą prędkość, jak się biegnie szybko bardzo. A tutaj mam wrażenie, że tego tak nie czuć. Ale moje odczucia mogą nie być najlepsze, bo mogę nie pamiętać dokładnie, jak to wtedy było. I wtedy grałem na padzie, a teraz gram na klawiaturze, bo jakoś tak wolę na klawiaturze grać. Mam pada, żeby nie było, ale wolę tak. Już jest dzień. Teraz można zobaczyć, jak grafika będzie wyglądała. Ładnie. Ale jedynka bardziej mnie wtedy zachwycała. Znaczy też taki jest fakt. Teraz są inne czasy, nie? Teraz są inne. Nie no, ładne, nie można powiedzieć. Nie można powiedzieć, takie Katowice, nie? Taki trochę Mass Effect. Artefakty masz. Ja mam artefakty? No nie sądzę. To tak wygląda, to nie są artefakty. No. Wydaje mi się, że jedynka robiła większe wrażenie. Takie mam wrażenie, że robiła większe wrażenie. No, wszystko jest na wysokie, a tekstury na ultra, także się wiele by to nie poprawiło. Potem to już nie widać różnicy w sumie detali na innych opcjach. Dobra. To jest fajne, na skakanie na te materace. Osłona koncentracji. Przez W, aby wykonać przez... Aha. Co? Bieg i prawy? Ale to trzeba raz kliknąć, czy więcej? Nie szczaiłem tego. Making my way to the tower now. I'm gonna do a quick delivery, so I'll catch up with you later, Noah. Sounds good, Icarus. We still have a game to finish. When you get closer, you'll know the marks, Faith. Just follow them home. And then we should see about getting you reintroduced to the world. I got a run for you that should do the trick. Chciałem to wydymać. A, wydymało mnie trochę. Ukończone 750 punktów, czyli to zasugerowało, że będziemy tutaj ulepszać postać. Tak jak się to robiło w jedynce. Nie. W jedynce się ulepszało postać? Już nie pamiętam. O, koledzy. How was Juvie? Jak było w poprawczaku, lol. Super było na pewno.
Mega na wypasie. Couldn't stand Też being tak locked umiem. up for 2 years. I'd rather die. O i co? I się nie chwalę wcale. Prawie mi wyszło. A czy tu są jakieś sekrety, tak jak były w jedynce, jakieś walizki i tak dalej? Nie wiem w sumie co potem się za nie dostawało, ale były. Pamiętam. I tu jest nic nie można zniszczyć, ani tego manekina, ani szyby. Z buta? Można się tylko wespnąć. Chyba, że to jest szyba pancerna. Są na misjach, a to spoko, okej. Rozmawiaj z Noah, dobrze. Noach. Entryway accessible. Let me see that from 3D. Right, that's good. And that's where you're gonna want to go up to the 4th floor. Okay, that's So where the Noah. access point's gonna. What's the beat? I heard some runner got out of juvie today. I Cygan. heard she's eager to run. She's been gone a long time. I also heard she's sorry. Maybe she learned something while she was away. Maybe. I'm so sorry. Cali jesteśmy poruszeni teraz. You look older. Screw you. Kurde, nie pamiętam go. Tak dawno grałem w Nice jedynkę. place you got here. Nie pamiętam nikogo, jeśli on był wcześniej. Mind if I stay a while? I was hoping you would. And about that run? Go talk to Birdman. He'll put you through your paces. New guy. Seems a bit uptight. Icarus? Mm-hmm. He's a good kid. He runs better than anyone. Than anyone? Go talk to Birdman, and we'll see. All right? I'll be here. I'll be there for you. Da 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 da. Dogan sent me a greeting. Yeah. We'll deal with him in time. All right? Now go. Astound me. No a jest nowy? A, bo jak ona tak do niego gadała, to ja myślałem, że może on jest jakiś spis jedynki, a w jedynce taka babka chyba była jeszcze jedna, taka inna. Tak mi się coś kojarzy. By the way, Faith, there's a package waiting for you. I think you'll like what's inside. No ładnie to wygląda, ale chciałbym, żeby BF1 wyglądał lepiej, bo... Czy to działa na tej wersji silnika, co będzie na niej BF1 działał? It's been a long time. Chciałbym, żeby on wyglądał lepiej, bo to wygląda ładnie, owszem, ale... nie urywa. What's the beat? Ale nie musi urywać, no w sumie powiem wam, że w dzisiejszych czasach to ciężko, żeby jakaś gra urwała dupę grafiką, nie? To raczej nie, no bo już wszystkie gry w sumie co wyłażą, to są ładne, nie? No i to też jest ładna. My clothes. Masowuje się. Nomad brought them here just after you were caught. I've upgraded your beat with a map mod of glass. You'll need it to get around and to find the smaller runs. To była siostra Faith. A, siostra. Okej. Przepraszam, Kate i Celestii, okej. Ruch, walka, sprzęt. Czyli tu mamy ulepszanie. Możemy wygląd też zmieniać nawet. Kup mapę Beatu. Mapa Beaty? A, ale ja z map nie korzystam prawie w grach, no ale oni mi każą. No i mam mapę. Ej, zajebista ta mapa jest. Łojerona! Jakie to jest dobre, patrzcie na to. Wszystko w 3D. Ło. Patrzcie, mogę tak. Mogę tak, mogę tak. Tak się zajarałem, że aż dostałem 50 zł. Dziękuję ci pięknie, Kuko, za rog. Kłaniam się nisko, jestem bardzo wzruszony. Kupię sobie za to chleb. Ej, to ja, Lord Scaremonger, tak się nazywam. Kliknij PPM i umieść cel misji. Ale fajne, fest.
Porozmawiaj z Birdmanem, dobra. Ale ta mapa zajebista. Bardzo mi się podoba. Za mapę plus. Teraz mogę sobie... Takie fajne, taka ścieżka cała. Wyliczona. Wykalkulowana. Nie puszczam, bo mi na YouTubie prawa autorskie wykryją. Pewnie i tak mi za coś wykryją. Ale oby nie. Ale wiecie czego żałuję? Że nie ma fizyki tkanin. A to już było w jedynce, to tu też powinna być. To jest taka technologia przecież. Nowoczesna, kurde, fantastyczna. Ale nie można mieć wszystkiego. Birdman will be glad to see you. He's one of the few things that hasn't changed at all. There you are. Co to jest? What do you want? Oh, just to look at you. While you're still in one piece. Dogan expects prompt payment, you know. And he'll get it. Yes. Yes, he will. Now run along. Piekarnia Słoneczko? Piekarnia Słoneczko jest chyba na Jaworowej ulicy. Tak mi się wydaje. No, innej piekarni tu nie ma, także to chyba ta. Ulica Jaworowa bodaj. Tak mi się wydaje. So my best friend is out of prison and she doesn't even come to visit? Hey, no man. Taka otwałata w lewo odbija, albo Way od better now that you're out. And it just so happens that I could also use your help. woźniaka w prawo. I'm on my way to Birdman. Yeah, I heard. I say that geezer can wait, but it's your choice. Check your map for where to find me. Kojarzy mi się z Killzone'em tym, co na ostatni, co na Playa 4 wyszedł. Jakoś tak. Je! Ale kopytka nie umie jednak robić jeszcze. Co tu się dzieje? As soon as you're done with Birdman, we'll see about getting your A situation. te kolory są takie jasne, że aż oczy wypalają. We put all this behind us. Masakra. Aż tak, aż boli w oczy. Ale to tak zawsze było. Gdzie goście na streamie? Znaczy ja żadnych nie przewiduję. To jest lampa na komary. Popruchy. Nie, no ładne, no tak zaczynam nawet się w stronę tego, że bardzo ładna ta gra jest, tylko strasznie nieinteraktywna. Nic tutaj się nie da wywalić, ani nic takiego. Szkoda. Szkoda. Nie lubię jak to jest takie udawane, nie? Ładne, ale nic nie można. To mi się nie podoba. Easy, easy there. Leave my door alone. Patience never was your virtue, Faith. Thought you were taking a nap. Isn't that what old people do? Careful with that mouth, girl. I guess 2 years of peace and quiet is all I get. Yeah, I missed you too. Noah wanted me to test you. I told him I'd do no such thing. But I have a dash for you. Enough to test yourself. So that's good. I already fed you Calliope. Get off of me. Fuj. Damn Straluchy. rats with wings. Never leave me alone. But they have their uses. Patience never was your virtue. True. That's why I can smell my own. Now off with you. Show them other runners that you got your uses too. It's good to have you back, girl. Kończ bieg, dobra. Ale gołębie hodować to trzeba być I can imagine which one. gołębierz. Man, back in the day I ran into Fu, zabić. do it blindfolded. Gołębie śmierdziele.
Ciekawe, czy ma czempiony. Czerwonego albo byczka. Tarararararara. Bele zrobił mi czempiona. Gołębiorze, gołębiorze. Im już nic tu nie pomoże. One takie hobby mają. One more thing, Faith. The marked route is not always the best. Na niebo zaglądają. You only need to reach the goal in the shortest time possible. Biegnie jak najszybciej i rywalizuj z innymi w rankingach. Okej. Paleca. A w prawo. No jak ja to miałam niby zrobić tutaj? Jak? Ojerona. Rekordu nie będzie. Nie liczmy na to. Ej, w ogóle czemu w Ameryce się wysypuje kamienie na dachach? To zakładam, że to jest na Ameryce wzorowane. W Polsce widziałem tylko raz kamienie na dachu w Sosnowcu. Je, jakiego ona ma touchpada. Łojerona. I see your dash time is up on the beat, Faith. Not bad. Glad to see you still got it. W Sosnowcu na uniwersytecie. Na budynku uniwersytetu. Są kamienie wysypane na dachu. Ale on jest taki nowoczesny, superancki, europejski. Czyli całkowicie inny niż cała reszta tam. Wszystko sobie będę kupowała. Po tego. Czy będę kupowała na co mnie stać? O, przewrót. Przewrót mi się przyda. A można się rozglądać? Szkoda, nie można. Twoje echo. Szkoda, że nie można ubranek. Czy coś. A może można? Chyba nie można. Może w sprzęcie będą ubranka, nie wiem. Albo na przykład, czy można ją rozebrać całkiem? To by było fajne. Całkiem. O! No jest kopytka, jest okej. Co to jest? Siema. Znajomy, stary. Ha! Ale żartowniśka. Mogła go zrzucić. Byłaby beka. How have you been? Well, you know, living, surviving. I missed you. Oh gosh. Nie kojarzę go, a wy? It's the Outcast in Greylands. They're setting up a comm system to warn about case upgrades, but they need control chips, which can be found in all comm relay boxes. Gada mi do lewego ucha. Control chips? Relay boxes. Okay. By ripping those chips, you mess things up Czyli jest for dobre Allcom stereo. and help the Outcast at the same time. Can you do it? Sure. You know me. Always helping those in need. You can play indifferent, but I know why you got locked up. Yeah, I was stupid. Where can I find these boxes? Not far from here. I'll mark them for you. Okay. Bieber. On it. Trochę taki Bieber, fakt faktem. Nie, no to jego nie było, to jego nie kojarzę. Ale nie kojarzę tak, że go nie było. I've been getting a few other components for the Outcast, and with these chips, they'll have everything they need. Puśćcie mnie. Alright. Zbierz chipy. I got the first chip. Chipy? Nie dajcie się zachipować. Next relay box should be close. Moi drodzy, nie dajcie się... I should warn you, Faith. There are more CASEC patrols lately, and they look like they mean business too, not the usual goons. Nie dajcie się zachipować. Ksec. Obrońca, walka wręcz. Wykonaj bojowe przesunięcie, by uniknąć ataku. Okej.
A może ja bym się chciał z nim ciulać, co? Napier papier. A, takie coś. No teraz mi wtorbił. Pa! O ty szmaciorzu. Porobia go. Z buta w twarz. Jeszcze nikt nie przetrwał. Mam chipa. Just pull another chip. Excellent. This will make a difference, I promise you. Szkoda, że im się nie da tej pały zabrać. W jedynce dało się bronię wyrywać. By the way, did you talk to Dogen yet? Rumor has it you owe him a lot of script for what you did. Not yet. Well, I'm sure you can work something out. And if not, I'll come with you when you go into Robole. exile. We'll own the Grey Lands. Robociorze. Fireface of consequences. Cheating. Control. Spotted group. Creature sighted proceeding passive. Dobra, nie być taki mądry. No i się złożył. No, walka jest fajna, Fes. To mogę powiedzieć. Got another one. Great. Just one more and we're good for now. Mamy chipa. Tam jakiś Hindenburg furga nad nami. O, baba. He, lol? Co pani tu robi? Pani murzynko. Na dachu. Idź do domu. Cię ukradną. Is that a runner? Move him will hurt you. Should we call for backup? To są fajfusy. No i są lekko do zrobienia. A to jest unik. We're on a control. Złożył się. To było dobre, to już nie. Z zaskoczenia. Ha! Ale go zrobiłem. Za ojtka. Dobra, ostatni cipek. Okay. I got the last one. Good, but we have a problem. There's a lowcast in trouble not far from you. Listen. No! Scan my grid prints again! I did. You were supposed to be on your way to Food Dome Epsilon 3 days ago. Subdue him. Ciul. Zomo. What's happening? Toż to Zomo. T-Sec is happening. I had enough of this crap in prison. Faith, don't get involved. I told you, this is happening all the time. It's not your fight. Yes, it is. Muszę im pomóc. Ociśnionym. Biednym. Kurde, biją. Polaków biją. Szefie, uważaj. Hey, you're okay. Kurde, prawie byś spadł, gościu. Thank you so much. I No. saw that, Faith. Told you you couldn't fool me. Did you just help that lowcast, Noah? Yeah. 250 expu. Except her parents. You say that like it's a bad thing. Keep looking for those relay boxes around the city, Faith. It'll really help the outcast. Okay, now we need that first handful of chips delivered. Figured as much. Where? There's a dead drop at the marker on your map. Co to są, bo ja w ogóle nie doczytałem jakoś, tak? Nie wiem, ale zbieram. A, to Grid Leak to jest jakiś... Coś jest do zrobienia. Kradnij chip. Lelo elo. Część elektroniczna plus 10 PD.
Tak, tak, tak. To są takie poboki, których... Ważnie mi się nie chce robić. W ogóle tam dużo dronów furga. I'm there. Where's the dead drop? Slight change of plans. They want to use another dead drop nearby, and there's a Yeah? bunch of KSEC patrols between you and there. Probably responding to the commotion from before. Trzeba się wracać. Nienawidzę, jak mi się każą w grach wracać. I hate. Atak parkour. Stay focused all the way to the drop. If To you jest stop chip. or make too many mistakes, you won't make it. Cipek. Co to za atak parkour? Oje. Don't lose focus, Faith. Co? Płynie jak rzeka, misja nieudana? What? A, bo ja to miałem zrobić tak pięknie jednym ciągiem takim. Aha. No dobrze, dobrze. Teraz już rozumiem. Stay focused all Dobra, the way to dobra, the ale drop. jeszcze If you cipek. stop or make too many mistakes, you won't make it. Cipki znikają po save'ie, także to trochę nie fajnie. Źle świadczy. Oje! Ale to było dobre. Well, that KSEC will be Ej, sore czy ten tomorrow. czerwony bolszewik będzie cały czas biegał za mną? To mi się to trochę nie podoba. You got good flow. Keep it up. Jerona, ale fajnie. You're almost there. Keep it up. He. I kopyrtka. I pyk do cipka. A, There. ale to było dobre, That was worth all the kurde. trouble. More than worth it. You helped a lot of people today, Faith. Talk more soon. Fest. I like using the conglomerate's tools against it. The billboards are perfect for that. Hacking a billboard sends a clear message to the employees. It's enough if only one of them opens their eyes because of what we show them. All right, Faith. Seems to me you're more than ready to take on a real assignment. I got the perfect run for you. Koprytkę tylko w grach umiem, no tylko. Znaczy aż. It should get you at least part of the way to paying off Dogan. Ale ze mnie jest psuja straszna. Podpieprzam im bezpieczniki. Potem nie będą mieli prądu. Attenzioni. W sumie to ja tu nie chciałem jechać, nie? Ale dobra. Chciałem tam. Ej, tam ludzie są. Dobrze, że nie żarówki z kibla, no. Dokładnie. W ogóle trochę się boję, że to się będzie... Łojeruna. Cały czas działa w tym jednym mieście. To się zrobi nudne. Ale ja utracę uszy. A to nie, wyścigu to ja nie chcę. Ja chcę robić zadania takie ważne. People fear KSEC. Bez jaj to nie jest Wiedźmin. Runner, I have a job for you. This package Have a job. contains a small statue which has quite an affectionate value for me. I'm giving it away, a token of sorts. Don't break it or you'll ruin everything. Aha, czyli ja teraz robię za kuriera. No to zajebiście, szefowo. And about
about that I'm not script? sure he remembers what the statue means to me. What it Bardzo signify. pozytywnie. We were young back then. We were different people. We had dreams. We had places to go, things to see. This was before the riots, of course. Our friends died that day, and it feels like we spent the years afterwards trying to block it out of our minds. After the riots, we spent a week holed up in my apartment. The statue was standing on the table in my living room. Kurde, Kite to jest... To joke about it being there, present for all our conversations. Zaromiło stargo. Looking at us with unseeing eyes, listening but not hearing. Ej, no nie doleca tam. Everything. I hope that when he sees it, some A tam dwa spark of cipki what he były. is reignited. Jerona Gipko! Ci! That it's not worth it if he doesn't change too. Damn it, you've ruined everything. Tak blisko, ale... DHL przyszłości. Zadupczyłem. Nie dostarczyłem, moi drodzy. Poległem jako kurier i jako człowiek. This package contains a small statue which has quite an affectionate value for me. I'm giving it away. A token of sorts. Don't Dobra, teraz to zrobię lepiej. I'm not sure he remembers what the statue means to me, what it used to signify. I mean, we were young back then. We were different people. We had dreams. We were different places people. to go, things to see. Tomasz Koprytka. No, Tomasz Koprytka z blogu blogkoprytka.com. Blog poświęcony ćwiczeniom fizycznym. O tym, jak utrzymać formę, jak robić kopytki. The statue was standing on the table in my living room. We used to joke about it being there. Zaś Present źle for all our pobiegł. conversations. Looking at us Yeah. with unseeing eyes. Listening but not hearing. No i zdupcą w to. Registering everything. I hope that when he Zaś. sees it, some spark of what he used to be is reignited. Things must change. No nie, zaś mi się nie udało. It's not worth it if he doesn't change too. Damn it, you've ruined Kurde. everything. To trzeba jakoś inną trasę w ogóle wybrać. Coś jakoś inaczej musi być. LOL, nie biegnij przez ten budynek. Brilliant idea. I'm not sure he remembers what the statue means to me, what it used to signify. I mean, we were young back then. We were A gdzie mi different pokazuje people. ta We had smuga? dreams, we had places to go, things to see. Syrwiuna. This was before the riots, of course. Our friends died that day, and it feels like we Ała! spent years afterwards trying to block it out of our minds. Czekajcie, co mi ta smuga pokazuje? After the riots, we spent a week holed up in my apartment. Sam tukej. The statue was standing on the table in my O. living room. Pyk, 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 na szybkości. Pyk. Looking at us with unseeing eyes. No i zaś nie zdążę, ej. Hearing, still registering everything. I hope that when he sees it, some spark of 7, what he used to be 6, is reignited. 5, 4, 3, 2, 1! Change too. Yeah. It's from her, isn't it? She told me she'd sent her letter. I don't get why she couldn't use Cascadia Logistics like normal people. Ej, ten gościu w ogóle rusza papą mnie do tego, co chyba gada. Takie mam wrażenie. Ale to było dobre. Udało się idealnie. Kurde, w ostatni moment. Całe życie na krawędzi, dokładnie. Dobra, ja tu sobie ulepszę moją postać. Gdzie to się robiło? Gdzie się postać ulepszało, bo zapomniałem. Tutaj chyba gdzieś. O. Walka. Większe obrażenia. To będzie dobre. Dobra, ja tu sobie skończę nagrywanie na YouTube'a i ciekawy jestem, jak się to tym ludziom, którzy tego teraz nie widzą, a będą oglądali na YouTubie, będzie podobało. Także ich proszę o opinię, zostawienie łapki w górę i dziękuję za uwagę. I czy będziemy się widzieć w następnych odcinkach tego? Nie wiem. To się jeszcze zobaczy. W każdym razie na razie to tyle.